kri ngu na i foundation ndai gaw grai ahkyak ai hku re. Gaw gap sa wa na lam yawng hkra de hta foundation ngang ra ai, i foundation n ngang ai sha gaw gap sa wa yang, taw chye ai, hten chye ai, mat mat chye ai, i dai majaw, ndai Hkristu ngu ai Madu Yesu kaw e foundation shangang na e gaw hte sa wa ra ai. Dai hta e ndai mungdan ngu na tsun ai shaloi gaw, Greek ga hku na gaw ndai basileia nga i, kingdom nga, ndai hpe e Chyum laika kaw yu ai shaloi gaw, 164 lang rawng ai hpe mu lu hku re. Dai hta e ndai ga shaka ningnan kaw na kabu gara shiga i, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, ndai hte mali kaw sha pyi bai yu dat ai loi gaw, 116 lang ting ndai basileia ngu ai mungdan gaw gap ai lam hpe e law law lang tsun tawn da hku re. Dai hta e Madu Yesu shi nan mung tsun da lam gaw, Karai Kasang a mungdan du wa ra ai. Shing n rai yang, sumsing lamu a mungdan a lam tsun dan ra ai, nga ndai mungdan gaw gap ai, mungdan ngu ai ndai lam hpe lang hte lang lang mawa lam mu lu ai hku re. Madu Yesu lang hte lang lang mawa a marang e, nkau mi gaw ndai hpe chye na shut ai e, dai ten e Roma ni up hkang taw ten re majaw, ndai Roma ni hpe gasat na Madu Yesu gaw ndai kaw e, mungdan a na hkawhkam langai hku woi awn na nhten nga na la taw ni mung law law nga ai ye. Madu Yesu gaw de ai mungdan ngu ai galoi du wa na ngu hpe la taw ni mung law law nga ai re. Madu Yesu shi nan mung, ngai ndai mungkan ga de du sa ai gaw, ndai Karai Kasang a mungdan gaw de na lam, ndai lam a majaw ngai du sa ai, nga na tsun da ai. Dai gaw e, ndai Mahte laika daw ba 6 kaji 10 kaw e gaw, kyu hpyi ai shaloi e, nanhte hpyi yang, ndai hku hpyi mu, nga na Madu Yesu sharin ya kyu hpyi ga re. Dai gaw e, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik lit ga law, e. Madu Yesu gaw de na matu hkyen tsun da ai mungdan, sumsing lamu a mungdan, dai mungdan kaw e Karai Kasang gaw myit dik ai zawn, dai ni anhte mungkan ga kaw nga taw ten hta e mung myit dik ra ai, nga na ndai mungdan hte seng na Madu Yesu tsun ai lam law law mu lu hku re. Dai hta e, dai ni ndai America kaw e du taw nga sai, KBC ramma ni, moi na ramma nga le, ya na kanu kawa gaw moi na ramma rai nga, moi na ramma ni hpe e n-gun jaw mayu gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai KBC ramma ngu ai ni byin tai hkra, dai ni gaw Daniela laika kaw e mahta na n-gun jaw mayu hku re. Ndai KBC ramma kaw na shapraw ai mungga hpe gaw Facebook ntsa hkan e i mu na re, hti ni mung hti la sa na re, n hti shi ni mung dai kaw na bai hti la ga. Rai tim, dai ni ngai n-gun jaw mayu gaw, Daniela laika kaw na hpe lakap nna n-gun jaw mayu ai. Daniela na lam, ndai Daniela laika hpe bai yu dat ai shaloi gaw, ndai Israela hte ndai Yuda ngu ai mungdan lahkawng garan nhkam ai, dingdung ngu ai ntsa daw de gaw Israela mungdan re na, dingda ngu ai lu daw de gaw Yuda mungdan re. Dai ten e, ndai Israela ngu ai ni gaw yawng hkra de ndai Asuri ngu ai Assyrian a npu e pawng dung na mat mat sai. Dingda maga de na Yuda mungdan naw nga ai. Dai Yuda mungdan naw nga ai mung, ndai gaw e, myihtoi Yeremia gaw tsun ai, nanhte hpe da ndai dingdung de na majan du na, nanhte hpe wa gasat na ra ai, nanhte hpe shamyit na ra ai, dai majaw myit malai lu mu, nanhte a Karai Kasang hpe kamhpa mu. Egutu mung kaw na nanhte hpe woi wa ai Karai Kasang hpe hkum malap, dai hpe du mu, nga na shadum ai, nanhte malap ai shani gaw, majan du na, nanhte a na ndai mungdan yawng hten na, nanhte yawng bra ayai mat na ra ai. Dai majaw myit malai lu na matu Yeremia tsun ai wa sai re. Rai timung, Yuda masha ni mung baw ja ai. Karai Kasang hpe e kamhpa ging nga ninglen, myi hte mu lu ai Bala hpara hpe kam ai, kaga hpara shaje ni hpe kamhpa ai. Dai shaloi gaw, ndai hkawhkam Yehoiakim a lakhtak e Babilon ni du wa na e, Yuda mung hpe wa gasat ai. Wa gasat ai shaloi, dai gaw e, Yeremia laika daw ba 52 kaji 28 hte 31 e tsun da hku nga gaw, shawng nnan e wa gasat la ai loi, masha 3023 lawm wa ai ra, ndai ni gaw Babulon de bawng dung mu ai. Kadai ni lawm wa ta nga loi gaw, n-gun ja ai ramma ni, tsawm ai, htap ai, manu ai, shanhte jai lang yang akyu rawng na zawn re ni hpe yawng shaga mu ai. Dinggai dingla hte ma ni yawng hpe gaw matsan dum ai myit n nga sha, yawng hpe asai awai sat kau ta ai, nga hpe mu lu hku re. Nambat lahkawng lang ngu na ndai bai wa gasat la ten hta gaw, ndai BC 587 Yerusalem nawku htingnu hten mat ai. Mare bunghku ni grai ngang hkra rai na, shachyaw tawn da ni yawng jahten jahpya kau da na, dai shaloi mung kalang mi bai naw ngam taw nga, mi asai awai di kau da sai nga tim, naw ngam taw nga kau na, kalang mi bai shaga mu ai, ndai lang gaw matsat tsa hkum sum hpe shaga mu ai, nga na mu mada lu ai. Nambat masum ningdaw hta e mung myit n daw she i, BC 582 hta kalang mi bai ningkam masum hku na, ndai Yuda kaw nga ai masha ni hpe wa shaga mu ai. Masum lang ningdaw hte e na Babulon de bawng dung mu wa re. Dai gaw e, Daniela a na lam hpe yu ai shaloi gaw, shawng nnan na wa gasat la ai bawng masha kaw e, Daniela, Shadrak, Meshak, Abednego ngu ai shi manang ni yawng dai kaw lawm mat ai ngu hpe mu mada lu hku re. Tsun mayu gaw, bawng dung na Babulon de du mu wa mi rai rai, rim hkrum na du mu wa mi rai rai, dai kaw nga pyaw nang gara hku mi du mu wa rai rai, bawng masha hku na kaga mungdan, chyasam mungdan de du mu wa sai re. Chyasam mungdan du mu wa shaloi e, chyasam mungdan kaw e, gara hku rai na, shanhte a na ndai myu hte mungdan, shanhte a na bai gaw gap jat ra lam, galu kaba lam de gara hku na bai machyan shaw na sa wa na ta, ndai kaw e ngai daw kru hku na garan na n-gun jaw mayu hku re. Shawng nnan na daw gaw hpa baw hpe mu lu ta nga loi gaw, kanang du hkawm ai rai timung, tinang a htung tara hpe e, galoi mung manoi manat ai e, madat mara let hkan nang hkan sa ai, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Ndai gaw e, bawng masha hku na rim wa ni hpe e, Babulon hkawhkam Nebuhkadneza gaw hpa baw hparan da ta nga loi gaw, unuk ngu ai ni hpe jasan dan da ai, ye, ala gaw re, rai timung, ala hkrang, ala madang n du masai, ye, ndai anum da ala da yawng e, yu na matu san dan da ai, unuk ni. Dai gaw unuk a na ningbaw ngu ai, ndai Ashpena ngu wa hpe san da ai. Dai wa hpe hpa baw hparan hkun a ta nga shaloi gaw, maka kumla pru ai ni, hpaji loi chye na zawn re, sharin yang hkraw na zawn re, yam sha yang loi na zawn re ni hpe e, Babulon mungdan na Hkalde ga sharin ya u. Aga hte laika hpe sharin u. Chye mai chye ging ai hpaji yawng sharin u. Aten masat da ya ai masum ning. Dai masum ning na ai hpang e, hkawhkam wa man gaw e, shang na ahkang jaw ai, ye, masum ning. Dai shaman taw ten hta e, hkawhkam wa na sha ku kaw na sha ngut ai lusha hte tsabyi ni hpe, dai matut na hkawhkam wa jai lang na matu sharin achyin hkam ai jawng ma ngu tai ni hpe jaw sha u, nga na matsun da. Dai gaw Daniela gaw hpa baw myit dai ta nga yang, hkawhkam wa na sha ku am sha ngut ai lusha hpe n sha na hku shi myit dawdan da ai, ye. Hpa majaw n sha ta nga loi gaw, ndai gaw e, Chyum laika gaw tsun da gaw, adan aleng re, ya, awu asin re majaw n sha ai da. Daniela laika daw kaba 1 kaji 8 gaw e, Daniela chyawm gaw hkawhkam wa garan jaw ai shak hte shi, sorry, shi lu ai tsabyi jahku hpe n lu n sha ai sha, awu asin hpe koi gam na nga myit jahkut da wu ai. Dai rai nna, awu asin n hkrum u ga, shi gaw unuk ni a agyi wa hpe hpyi wu ai, nga ye. Awu asin re. Hpa majaw hkawhkam wa sha ai lusha gaw awu asin re ta, nga na bai yu ai shaloi gaw, ndai Israela amyu masha ni hpe Mawshe hku na Karai Kasang jaw da ai tara ni nga ai. Dai gaw e, mahkru ga ai, n ga ai, sa lai lai ai, n lai ai, ndai baw ni hpe e koi gam na masa nga ai. Ga shadawn wa nga jang gaw, mahkru gaw ga sa, atim sa lai n lai majaw, ndai gaw awu asin re. Hkawhkam wa na sha ku am gaw ashan ni sumra law na re, dai ni hpe n sha ai, ye. Bai mai byin ai lam langai gaw hpa baw re ta nga loi gaw, ndai Bala hpe e nawku tawn da ai, hkawhkam wa na matu grai ngan shadu ngut ai hpang e, ndai shanhte Hpara hku na hkawhkam wa hpe tawn da ai, Hpara wa hpe jaw ngut ai lusha, bai la wa na sha ndai gaw awu asin byin ai. I ga shadawn, kasa Pawlu tsun ai hku nga jang gaw, Korinhtu hpung masha ni, hpung masha ni hpe shadum da ai, nat hpe e nawng jau ngut ai lusha hpe e la wa re shaloi e, dai hpe e sha yang awu asin byin ai majaw, n mai sha ai nga ye. Nkau mi gaw, n re sha u, Karai Kasang jaw tawn da lusha yawng asan aseng rai sai, mai sha ai, nga na, Korinhtu hpung masha ni shada ningdang hkat ai, mai sha i, n mai sha i nga na, ningdang hkat ai lam ni nga ai. Rai timung, na gaw kasa Pawlu bai tsun da gaw, na myit hta awu asin byin dum ai. Nang sha dat ai a marang e masha ni myit kataw hpa tai yang gaw, hkum sha tawn kau. A sha tim hpa n ra ai, masha ni hpe myit kataw hpa mung n tai ai, sha yang n-gun rawng na shut yang, sha u hpa n ra nga i, tinang hkum tinang dawdan na ahkang jaw da ai. Ngai gaw Daniela gaw ndai hpe e, awu asin re lusha hpe n mai sha ai. Dai sha dat ai rai yang, shi hkum shi na awu asin byin mat na re majaw, ndai hpe shi gaw sep kawp n sha ai, nga na shi myit kaw e shi hkyen tawn da ai, ye. Gara mungdan de du hkawm wa, gara ga de du hkawm wa rai timung, tinang a na htung, tinang hpe jaw da ai tara hpe madat mara let, hkan nang hkan sa ai ngu lam hpe e, daw langai hta e mu lu hku re. Ndai gaw e, dai madat mara na hkan nang hkan sa marang e, hpa baw hpe mu lu ta nga loi gaw, kaga ni hte shingdaw ai shaloi, shi a na, shanhte a na shan gaw ndai namlaw namlap hte ntsi na jaw rit, ya i, ndai hpe shi n sha ai, nga na tsun da. Ndai lam hpe e, ndai unuk ni a na ningbaw kaba re ai, ndai Ashpena hpe wa tsun ai shaloi, Ashpena gaw grai yu ra ai, Daniela hpe e, Daniela gaw shi a man e grai tsawra na zawn re majaw, grai galaw ya mayu ai da, nang hpe galaw ya na. Rai timung da, hkawhkam wa sha u nga na masat da hku, ngai n galaw kau hkrup ai rai yang, hkawhkam wa ni a baw hpe daw kau na ra ai. Dai majaw, ngai tsang ai majaw, dai gaw ngai n mai galaw ai, nga na, unuk ni a na ningbaw wa gaw dai hpe ningdang kau ai, i. Rai timung, Daniela gaw myit n daw ai. Hpa baw naw re ta nga shaloi gaw, ndai daw 2 ngu na hta gaw, galaw na ngu na shi myit da da ai hpe e, byin hkra, tai hkra, lu hkra, galaw chye wa re ngu hpe mu lu ai, ye. Unuk a ningbaw wa nan n mai sai, nga na ningdang kau sai. Nang hpe grai gaw matsan dum ai da, nang n kamsha re gaw chye ai. Rai timung, hkum sha law ngu na kaga jaw sha kau hkrup ai rai yang, ngai na a baw hkawhkam wa daw kau yang, gara hku di na, dai majaw n mai law, nga na ningdang na koi mat sai. Myit mada hkra n nga mat sai. Rai timung, Daniela gaw myit n ru ai, myit n daw ai. Matut nna shi manang ni hte arau shi hpe e lusha shadu na matu san tawn da ai, dai unuk agyi wa san tawn da ai, shat shadu wa gaw bai sa ai. Sa na hpa baw bai tsun ai ta nga loi, nang shadu ai grai hkrak ai da. Rai timung, anhte hpe ahkaw ahkang jaw rit da. Shi ya hpa pyi naw gaw, chyam na ahkang jaw rit. Anhte hpe e ntsin hte namlaw namlap sha jaw rit. Anhte dai hpe sha na, shi ya n rai nhtoi hta, anhte a na shan hte, dai hkawhkam wa lusha sha ku kaw na am hpe sha ni a shan hpe shingdaw yu u. Anhte malala kyip nyip na n tsawm mat ai rai yang, anhte dai hpe sha na i. Rai timung, naw chyam yu na ahkang jaw rit, nga na shat shadu wa gaw bai sa tsun ai. Dai loi shat shadu wa gaw, "Nanhte tsun yang gaw, chyam yu ga le, shi ya ngu ai nhtoi hpe chyam shangun ai. Shi ya ngu na nhtoi kaw e namlaw namlap hte ntsin sha lu ai. Tsabyi mung n lu ai, hkawhkam wa sha ku kaw na lusha hpa mung n sha ai. Rai timung, bai shingdaw yu shaloi wa, shanhte a shan gaw grau madi na tsawm taw nga ga, abawng alang rai na, hpum sau taw ai da, ngu jang, grai hpraw tsawm taw hpe mu ai shaloi gaw, shat shadu wa mahtang, rai nga ai, nanhte tsun ai jaw nga ai dai majaw, nanhte hpe gaw namlaw namlap sha jaw sha sa na, nga na namlaw namlap hte ntsin hta jaw sha ai, i, ntsin hta jaw lu ai, hkawhkam wa sha ku kaw na lusha hpe matut na dawm la kau ya ai, i, 3 ning ngu ai, masat da ai nhtoi du hkra, namlaw namlap hpa sha hpe mu lu ai. Dai a marang e Karai Kasang gaw hpa baw bai shaman ya ta nga shaloi gaw, Daniela hte shi manang ni hpe e, nyan hpaji machye machyang jaw ya ai, ngu lam hpe mu lu ai. Dai ni lusha kaw e, ndai ahara hpe e, jaw sha ni na lam hpe bai hkaja yu shaloi gaw, ndai protein dat law law, ndai shapre zawn ni, shan zawn ni, sha ni gaw n-gun ja ai, nga i, gara shawn naban tama zawn re ni nga jang gaw, shan ni sha nan sha ra ai da. Rai timung, bawnu machye machyang ra ai, shan tsawm mayu ai, hkam kaja mayu rang gaw, ndai namlaw namlap law law sha u i, vegetarian galaw u, mai byin ram shan hkum sha, dai hku nga jang nang hkam kaja na, tsawm na, na bawnu gaw galoi mung let na, ndai nyan hpaji lu la na re, nga i, dai majaw ma ni kaba wa loi, kanu kawa ni gaw shan law law shadu jaw ai, ye, namlaw namlap ni gaw nau n jaw sha loi, nkau ma ni gaw namlaw namlap n ra ai, ye, jaw sha ra ai, namlaw namlap sha yang, bawnu kaja wa ai, ngu lam hpe na kaw mu mada lu hku re. Kaji 17 hte kaji 20 kaw yu shaloi gaw, namlaw namlap sha ai marang e da, laika chye ai hte hpaji byeng ya amyu myu hta nyan rawng ai da, ndai hpe Karai Kasang jaw ai, chye chyang ai myit mung matut na ndai ni hpe e jaw tawn da ai, ngu lam hpe mu lu ai. Dai gaw e, Israel, ndai Yuda mung kaw na bawng dung wa ai bawng masha ni hte, ndai Daniela hte shi manang ni hte, dai Babulon kaw nga taw nga ai hkawhkam wa na, ndai hpaji chye ai masha, mandang lakle chye ai masha, gumhpan hpan chye ai masha, hpaji byin dik sai, chye dik sai ngu masha ni hte shingdaw yu yang da, htam shi grau na Daniela ni gaw hpaji chye taw ai ngu lam hpe ndai kaw mu mada lu hku re. Tsun mayu gaw, nang galaw sana ngu na myit dawdan da hpe byin hkra galaw u. Lang lang anhte gaw galaw sana nga na hkyen tawn da ai. Rai timung, manang langai gaw, "E, dai galaw yang gaw nang dai byin ai, wora byin ai, jahpoi kau ya na kun, ndai jahten ai baw ga loi tsun kau ya na kun," nga jang, myit daw i re law i, i gaw re kun, mi na pyi naw gaw, n lu n lawm rai galaw tam sum mat, n galaw sana nga na i, myit daw myit hten hte n galaw chye ai i. Rai tim, tinang kalang myit hkut na, myit hkawn da na, galaw na ngu ai hpe e, myit da sai kaw na gaw, byin hkra galaw u, dai galaw mawa gaw e, Karai Kasang kaw na chyeju kanan nang na re, ye. Myit n daw n hten ai, agung alau ngu gaw nang galaw tim, n galaw timung, kaja n kaja ngu shani shagu hkrum taw ai. Hpa majaw i nga loi gaw, shinggyim masha re ai majaw, galoi mung hkrak ai kaja de hta ndai hku lung na ngu ai n nga ai, ye. Ndai shinggyim masha na ndai heartbeat ye, ndai hkawm taw hpe yu shaloi gaw, ara sha rai jang gaw, te hta ai, nang si sai, na na masin ndai salum ndai bungli n galaw sai. Salum ndai bungli galaw nga dingsa gaw, tsaw dat, nyem dat, tsaw dat, nyem dat, galoi mung ndai hku byin taw ai. Nang na sak hkrung lam hta, nang lama ma hpe gaw gap na, galu kaba lam de sa wa na, nga jang, galoi mung awng dang na hpe ha hkum myit ta, ye, hkrat sum ai ten nga na, hkrat ai ten nang bai rawt ra ai, bai tsaw na, hkrat na, nyem na, ndai hku hte ai, ndai aprat a sak hkrung lam hta e, galu kaba lam de sa wa shaloi gaw, nyem tsaw, nyem tsaw re, galoi mung nga ai, ngu hpe e, mu chye lu hku re. Nambat masum hta e gaw, hpa baw hpe mu lu ta nga loi gaw, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai re, ngu lam hpe mu lu ai. Tinang hpa galaw mi rai, gara kaw du ai mi rai rai, anhte hpe e hpan tawn da ai, anhte a kamhpa shara Karai Kasang hpe n mai malap ai, ye, Karai Kasang hpe galoi mung kamhpa let, manoi manat let, sak hkrung taw nga ai, ngu lam hpe ndai kaw mu lu hku re. Ndai kaw e, Nebuhkadneza wa gaw shi yup mang mu tawn da ai, dai yup mang hpe e, gai htai yu mu, nga na, htai hkun ai, yup mang hpe e tsun hkun ai, de a lachyum hpe htai shangun ai, dai n lu htai yang na, nanhte yawng hpe sat kau na, hpa majaw i nga loi, nanhte hpaji chye ngu masu sha re, nanhte na hpaji ngu gade chye ai ngu hpe chye na matu gaw, yup mang hpe e tsun u, nga na tsun shangun ai. Dai shaloi e, ndai Babulon hkawhkam Nebuhkadneza na hpaji chye ni gaw Suri ga hku na, hkawhkam wa e, nang na yup mang hpe anhte hkai ya na, nang na yup mang she tsun dan u, nga na tsun ai. Loi hkawhkam gaw, ngai yup mang tsun dan dat yang na, nanhte dai hpe e lakap na, ngai hpe ra ai hku masu na ra ai da, dai majaw ngai yup mang n tsun ai. Ni yup mang hpa baw re ngu hpe tsun u, de a lachyum mung htai dan u, nga na tsun ai. Dai shaloi e, dai kaw na masha ni gaw, shanhte na Hkalade ga hku bai tsun ai ga, ndai hku she nga mungkan ntsa kadai n lu htai ai da, tara mungkan ga kaw nga, anhte hte rau nga, nat hpara ni, hpara ni kadai mung ndai hpe lu htai na n re ai, nga ye. Ndai ga hpe tsun ai shaloi e, hkawhkam wa gaw masin pawt ai da, n yun bu ai, pawt ai pyi yaw yaw pawt ai n re ye, n yun bu na, pawt na, hpa baw tsun ai ta nga shaloi, yawng hte hpe hpaji chye ai nga na tsun ai, nanhte gaw masu sha ni re majaw, nanhte hpe atsai awai di na sat kau na matu, ndai gaw e tsun tawn da lam hpe mu lu ai ye. Daniela laika daw ba 2 kaji 10 kaw e, bai Hkalde sara ni gaw hkawhkam wa amu hpe chye htai ai wa gaw, ga ningsa e langai mi pyi n nga ai. Kaning san galu kaba ai hkawhkam wa hte du wa mung, lakle sara, mandan bau ai sara hte Hkalde sara ni hpe ning nga n san ga ai da. Hkawhkam wa na ndai hpe e lu htai ai hpara ni langai mi mung n nga ai, nga na tsun ai shaloi, hkawhkam wa dai ga na ai shaloi, pawt ai da, n-yun bu let pawt na, yawng hkra de hpe ndai shi mungdan kaw nga hpaji chye yawng hpe asai awai sat kau na, nga na tsun ai. Dai gaw Daniela, Shadrak, Meshak, Abednego, hkanhte yawng mung lawm ai, sat kau hkrum na gaw lawm ai. Dai majaw hkawhkam wa sat da ai hpyen agyi hpyen du wa gaw yawng hpe hkan sat sai da, hkan sat na matu sa wa sai. Daniela gaw du na sat na matu sa wa ai da. Dai shaloi Daniela gaw hpa baw nga ta loi, ndai yup mang hpe ngai lu hkai ai da. Ngai kamhpa Karai Kasang gaw makoi magap re galaw tawn da hpe hpaw dan hpyen dan re Karai re. Dai majaw ndai hpe ngai lu htai ai. Dai majaw ngai hpe hkawhkam wa gaw she woi sa rit, nga na tang shawn ai da. Dai shaloi e, ndai hpyen agyi wa gaw, kai, rai sa, dan nga jang gaw, hkawhkam wa gaw woi sa na, nga na, hkawhkam wa gaw e woi sa ma wa ai. Hkawhkam wa e, ndai Yerusalem kaw na bawng masha ni kaw na langai mi gaw da, hkawhkam wa na yup mang hpe lu hkai ai, lu tsun dan ai, nga na tsun ai. Dai majaw woi sa wa ai, nga na, ndai Daniela hpe woi sa wa ai. Dai loi Daniela gaw hpa baw tsun ta loi, ngai hpe aten masat ya rit da. Dai aten masat ai laman e, ndai yup mang hte e, de a lachyum hpe e, ngai tsun dan na. Yup mang gaw hpa re mare mung n chye shi e, hpa lachyum re mare mung n chye shi tim, tsun dan na, hpa majaw i nga loi gaw, shi kamsham ai Karai Kasang gaw, ndai lam hpe dan dan leng leng shapraw ya lu ai Karai re ngu hpe, Daniela kam na, hkawhkam wa gaw aten sa hpyi ai. Loi hkawhkam wa mung aten masat dat ya ai. Dai loi Daniela gaw wa na hpa baw galaw ta nga loi, shi manang Shadrak, Meshak, Abednego ni hpe shaga la ai. Shaga la na arau hpawng let akyu hpyi ai da, Karai Kasang gaw e manoi manat let akyu hpyi ai. Dai shaloi dai akyu hpyi ai shana yup tung e shingran hku na Daniela hpe e hkawhkam wa yup mang hpe shadan dan ai lam mu lu ai. Tsun mayu gaw ndai hpe e yup mang hpa baw re ngu chye ngut ai hpang he hkawhkam wa gaw sa tsun ai n re. Yup mang hpa re pyi n chye shi kaw na nan, Karai Kasang gaw dang di dang dep lu ai Karai re ngu ai makam shi kaw nga ai. De a marang e hkawhkam wa gaw aten sa hpyi la na tsun ai. Shi shingran mu ngut ai hpang, matut na ndai shingran hpe e, hkawhkam wa hpe e, shi yup mang ndai re ngu lam hpe tsun dan ai, lachyum mung hpyen dan ai shaloi, hkawhkam wa gaw mau mat ai. Ga, nang gaw hpara ni a hpara nan rai sai da, ni yup mang hpe e lu tsun dan ai, nga na, dinyawm na Daniela hpe nawku ai, nga lam hpe mu lu ai. Matut na Daniela hpe e shagrau sha-a lam law law galaw u, nga na galaw hkun ai lam ni mung mu lu ai. Tsun mayu gaw, anhte kalang lang, anhte na sak hkrung hkawm sa lam hta, tinang myit kaw na shawng hkawn hkrang na byin na, ndai gaw ngai lu galaw ai, gwi ai nga jang she, anhte gaw gwi ai na galaw ai rai nga ai. Rai timung, ndai gaw Daniela hpe bai yu shaloi gaw, shi lu galaw, n lu galaw gaw hpang ai hte re, Karai Kasang ndai hpe lu galaw re, Karai Kasang kaw hpyi yang lu ai re ngu hpe kam ai makam hte, hpa re n chye shi tim, hkawhkam wa kaw sa tsun na kam ai, ndai lam hpe mu lu hku re, makam hta hkri dung ai ngu lam hpe mu lu ai. Daw mali hku na gaw, ndai makam masham ngu ai hta e magam bungli lawm ai ngu lam hpe mung mu lu hku re. Kam ai nga de hta n ngut ai dai gaw, magam bungli naw lawm ai. Karai Kasang jaw na re ngu kam ai, gara hku kam a ta? Galoi mung Karai Kasang hte matut mahkai na akyu hpyi taw ai, hpyi ai shaloi Karai Kasang gaw teng teng jaw ai ngu lam hpe ndai gaw mu lu hku re. Daw kaba 6 kaji 10 kaw e, ndai Chyum laika hpe hti mayu ai. Dai laika hta amying dazik shakap nga ai hpe Daniela chye jang, shi gaw shi a nta de shang wa sai. Ya shi a gawk hkawat chyinghka ni gaw Yerusalem mare de ang nna hpaw nga ai. Shing rai shi gaw shawoi galaw ai hte maren, lani mi hta masum lang lang, lahput hput di di let, akyu hpyi nna, shi a Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga ai, ya. Makam masham hta magam bungli lawm ai, ngu gaw, Daniela gaw hput di na galoi mung kyu hpyi ai. Ndai kaw e, yu ai shaloi gaw, Nebuhkadneza na lakhtak htum mat sai. Medi hte Parsi ngu ai dai ni n-gun ja wa na, dai ni bai up hkang ai aten du wa ai, Dari hkawhkam a lakhtak hta re ai. Daniela gaw galoi mung akyu hpyi hpyi de hpe, dai makau grup yin kaw na shi manaw manang ni mu shaloi manawn ai, Daniela hpe manawn ai majaw, sat mayu ai, gara hku n mai sat ai. Dai majaw, Daniela gaw shani shagu kyu hpyi hpe mu jang e, hkawhkam Dari wa kaw sa tsun ai. Hkawhkam wa e da, na mungdan gaw nhtoi 30 ya sha pyi naw gaw, kadai mung akyu tsep gaw n hpyi na, gara nat hpara, gara kadai kaw mung n mai hpyi ai, nga na, ndai hpe masat ya rit, nga na e, hkawhkam wa gaw dazik sa dawk la ai, laika sa dawk la jang, dazik dawk ngut jang dai gaw ate rai sai. Galoi mung hkawhkam wa tsun ai hku yawng galaw, hkawhkam wa ngai bai dawm la sa na nga di, n mai dawm la ai baw, htung tara, dai hku rai na dazik dawk kau hkun ai. Dawk ngut ai hpang Daniela hpe shanhte gyam yu taw nga ai. Daniela mung chye ai. Hkawhkam wa dazik dawk ngut sai, shi kyu n mai hpyi ai, kyu hpyi yang, shi gaw si na re hpe chye ai. Rai timung, galoi mung shi galaw law re hte maren, aten du jang, Yerusalem mare de myi man yawng na, dai de chyinghka hkawt ni hpaw tawn da. Hpaw ngut jang e, lani mi gaw masum lang lang, lahput hput di di na e, akyu hpyi ai. Akyu hpyi hta Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai lam hpe galoi mung galaw nga ai hte maren, dai kaw mung galaw ai. Dai lam hpe shi hpe manawn na yu taw ni gaw mu ai shaloi, hkawhkam wa hpe sa tsun dan sai. Hkawhkam wa e, nang grai tsawra na, nang shagrau sha-a tawn da ai Daniela ngu wa, kyu hpyi taw sai, nang dazik dawk da hte maren, hkanghkyi lawng kaw kabai bang kau sanu, nga i. Loi hkawhkam wa myit hta n ji n mu byin na, Daniela hpe gara hku mai hkye la na kun nga na ladat tam ai. Gade tam tim shi dazik dawk kau ngut sai re majaw, kaning n chye di wa dai majaw, hkanghkyi lawng kaw kabai bang kau ra ai. Dai shana tup hkawhkam wa gaw nga n pyaw ai, nga ye, Daniela hpe hkanghkyi lawng kaw kabai bang kau hkrup ai marang e. Rai timung, hpang jahpawt bai sa yu shaloi, Daniela nga na sa shaga loi, Daniela gaw hpa n ra hkanghkyi lawng kaw apyaw sha rai na nga taw ai lam hpe mu lu ai. Tsun yu gaw, makam masham gaw magam bungli lawm ai shaloi, Karai Kasang gaw ndai hpe n kabai da ai, galoi mung shaman ya nga ai, ngu lam hpe e, ndai kaw e mu mada lu hku re. Nambat manga ngu na mu mada lam gaw hpa baw bai re ta nga loi gaw, gade yak hkak ai rai timung, tengman ai lam a matu gwi gwi tsap ra ai, ngu ai lam hpe mu mada lu hku re. Ndai gaw, hkawhkam ndai Nebuhkadneza na aten hta re ai. Dawng 60 tsaw ai ja hpara hpe shi galaw da ai. Ndai kaba de gaw dawng kru kaba ai ja hpara, tsaw ngu tsaw dik, hkrak ngu hkrak dik, hkyik dik ai hpara hpe shadun tawn da ai. Dai hpang e, ndai sumpyi dum ai ni, pahkye dum ai ni, baja dum ai ni, yawng mai dum mai dum ai ni, yawng dum dat ai. Dai dum ai roi, dai hpara hpe yawng nawku ra ai. N nawku ai ni gaw wan hta kabai bang sat na, nga na, Babulon hkawhkam wa amying jahkrat na shi galaw tawn da ai. Dai ten e, Daniela gaw gara de du taw, Chyum laika gaw n mu lu ai. Rai timung, Daniela na manang masum rai nga, Shadrak, Meshak, Abednego, ndai hte masum gaw, n nawku ai hta jan rai na tsap taw hpe mu lu ai re. Dai hpe jan rai na tsap taw ai marang e, n nawku ai hpe mu loi gaw, makau grup yin kaw na ni gaw, "E, ndai ni gaw n nawku ai," nga na hkawhkam wa hpe tsun loi, hkawhkam wa hpe yu loi rai taw nga ai. Dai majaw dai Shadrak, Meshak, Abednego masum hpe tsun ai, hpa baw tsun ai ta nga loi gaw, nanhte hpe e da, ndai grung taw nga ai wan kaw na mung, ni a na man kaw na mung, kadai n lu hkye ai da, kalang bai ahkaw ahkang jaw na, ya ndai ni madum sumhpa yawng hte dum dat ai shaloi, nanhte ndai ja hpara hpe nawku u, n nawku yang ya grung taw nga wan hta nanhte hpe kabai bang na, nga na tsun ai. Dai shaloi e, Shadrak, Meshak, Abednego ndai hte masum gaw hpa baw tsun ai ta nga shaloi, anhte a na kamsham ai Karai Kasang gaw da, wan kaw na mung, na a lata kaw na mung, anhte hpe e lu hkye ai Karai re da, dai majaw anhte gaw n lu nawku ai, nang hpe n lu nawku ai da. Dik shale anhte kamsham ai Karai Kasang gaw anhte hpe e n hkye la ai rai tim pyi naw gaw da, na a sumla hpe anhte n dagrawng ai, n nawku ai, nga na tsun tawn da ai. Dai loi hkawhkam wa pawt na ye, grung taw nga sai wan hpe matut na htam sanit grung hkra bai galaw hkun ai. Dai na Shadrak, Meshak, Abednego hpe dai kaw kabai bang ai. Sa kabai bang ai shaloi e, dai sa kabai bang ai ni pyi naw gaw, grai kahtet ai a marang e dai kaw e, si mat ai nga lam hpe mu lu re. Rai timung, kabai bang dat ai loi gaw maroi masum, wan kaw bai yu shaloi gaw, shanhte hpe gyit hkang tawn da, n mai shamu hkra gyit da, singgri ni yawng hkru mat ai. Rai timung, shanhte gaw hpa n ra zawn e na, wan kata kaw hkawm taw nga maroi mali hpe mu lu ai. Rai, hkawhkam wa myi bai galaw kanun yu hkra e na, i gaw re ni, anhte kabai bang ai maroi masum n re ni? Ya hpa majaw maroi mali rai taw nga ai, hkru mung n hkru, hpa mung n ra zawn e na nga hkawm taw nga ai, nga na hkawhkam wa ndai hpe mau ai. Dai majaw, Shadrak, Meshak, Abednego ni hpe bai shaga shapraw shangun ai, i. Dai shaloi, bai pru wa loi, kara singgawng mi pyi n hkru ai, palawng kaw e wan hkru ai sama mung n lu ai, i, apyaw sha rai na bai pru wa ai, i. Tengman ai a lam matu tsap ai shaloi, gwi gwi tsap ra ai. Kalang lang anhte myi hte mu lu yang gaw, hkrit na zawn re lam ni gaw rai na re. Rai timung, tengman ai lam rai yang, gwi gwi tsap ga. Ya anhte Wunpawng ndai KBC ramma nga shaloi gaw, anhte amyu hte mungdan hpe e gawgap sa na ni re ai. Amyu hpe gawgap ra, mungdan hpe gawgap ra ai. Anhte hta gwi ra ai. Galaw na ngu ai myit dawdan da sai hpe lu hkra galaw na atsam anhte hta nga ra ai. Dai hta e daw 6 ngu na ahkyak dik htum re gaw, hpa baw re ta nga shaloi gaw, tinang nga taw ai mungdan na aga hte laika hpe chye hkra galaw ga. Anhte Jinghpaw ni myen nga jang sep kawp n ra ai, n ju ai. Myen ga nga jang sep kawp hkum shaga, dai myen nga, dai myen bya ni anhte makau hkum sang nga nga, dai ram du hkra myit machyi lai wa ai. Hpa majaw i nga loi gaw, ndai myen ni a na roi sha ai kata kaw e nga kaba wa re majaw, myen ga nga jang na kaw pyi n gam madat ai, nga na, anhte na kahpu kawa pang ni tsun lai wa saga ai. Anhte myen ga kachyi mi shaga hkrup dat yang pyi naw gaw, hkum shaga, Jinghpaw ga atsawm shaga u, nga na myen ga n jaw shaga ai. Teng teng ndai myen kaw e ga shaga wa re shaloi gaw, anhte Jinghpaw ma ni myen ga atsawm n chye shaga, tsun gaw tsun mayu taw nga ai, du hkra n lu tsun ai loi gaw, ngai lat nga ta she du wa ai, tsun mayu gaw n lu tsun hkraw, myit gaw n gut ai jang, lata du wa na, ga law ai de du wa ai. Tsun mayu tinang a na ndai aga hpe manu shadan ra ai, jaw ai. Rai tim, tinang du taw nga ai mungdan a na aga hpe mung chye hkra galaw ga. Ya anhte gaw America kaw du taw nga ai. American ni lang taw nga ai, rung kaw lang taw nga ai English ga hpe chye hkra galaw ga, aga mung chye hkra galaw ga, laika mung chye hkra galaw ga. Ai, n chye tim ra, gai saga byen shaga dat na, galaw dat na rai nga ai, nga i. Loi daw hpe anhte grai ra ga ai. Loi daw n hkan ga. Myu hte mungdan hpe gawgap na ni re majaw, anhte du taw nga ai shara kaw e aga hte laika hpe chye hkra galaw ga. Ya ndai Daniela laika kaw yu shaloi gaw, aga hte ndai laika hpe e, Hkalade ga hte ga laika ndai chye na matu masum ning arang jaw tawn da lam hpe mu lu ai. Masum ning ngu ai arang jaw da ngut ai, hpring ngut ai hpang e, dai kaw na shaga la na hkawhkam wa man gaw, dai shaloi hte jashawn ai. Dai gaw e, Daniela, Shadrak, Meshak, Abednego ni hte hkawhkam wa gaw grai grai ra tsun jahta ai da, grai hta pyaw, grai shaga pyaw ai da. Dai majaw, ndai hte mali gaw hkawhkam wa man e tsap na ahkang nga ai, nga na Chyum laika kaw tsun tawn da re. Tsun mayu gaw aga ngu ai hpe chye hkra hkan galaw ra ai, hkan sa ra ai, shaman da ra ai. Kalang tinang tsun gaw grai tsun mayu law, nga hpa n chye tsun jang hka mani dan mat ai, ye, mani dan ai hte bungli n byin ai. Nang tsun mayu ai, nang ra ai lam hpe mani dan ai hte n ngut ai, ye, tsun ra lam hpe hkrak hkrak lu tsun na matu gaw, aga hte laika hpe chye hkra galaw ra ai, ngu lam hpe ndai kaw mu mada lu hku re. Dai gaw e, ngai na kanam na lam langai, kasha na lam langai tsun dan mayu i. Myitkyina kaw e myu sha jawng lung taw nga ai. Ya, tsang lahkawng du wa loi gaw, Myen laika sharin hpang wa ai. Dai shaloi e, chanaw achau nga na grai hti da ai da, grai byin hkra na, grai shakut hkra galaw da. Sanpoi gaw dai sha san wa sep kawp laika n-ga na, pru wa na, dai subject hkrat ai, nga shana loi, kanu gaw, hka, nang daram hti da, hpa mung n-ga wa ngu, nga shaloi, anu da, ngai hti da n lawm ai gaw da, taw kaning nga san da rai nga jang, မိမိအကြောင်းရေးပါ nga tsun ai da. Taw mi mi nga n chye gaw, nga mi mi nga numsha na lam ngai n chye gaw, nga ye. Tsun mayu gaw, Myen ga nta gaw n woi shaga marang e, n chye mat ai shaloi e, tang du na ram tang n du mat chye ai, ye. Dai majaw, anhte mung ya America kaw du sai re majaw, Jinghpaw ga amyu hte mungdan a matu, gaw gap na matu, anhte a aga laika ahkyak ai zawn, ndai kaw du taw nga ai aga hte laika mung ahkyak ai, ngu lam hpe tsun dan mayu re. Dai hta e ndai, dai ni na mungga ga baw rai nga ai. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai KBC ramma ngu ai ndai mungga hpe ka tawn da ai gaw, KBC a na ningbaw rai nga Reverend Hpau Wung Tang Gun hku na ka da re. Shi ka da ai kaw na ndai daw kru hpe e ma tsun dan mayu hku re. Shi tsun dan da ai kaw na, ndai amyu hte mungdan gaw gap na ngu gaw ahkyak ai lam gaw Karai masa re ai, Karai Kasang a re. Dai majaw Karai masa kaw e ngang hkra anhte a ma ni hpe sharin achyin ya, naw kaji kaw na sharin achyin ga, ye. Karai masa lam hpe, Karai masa lam hpe sharin ga, ai da anhte chye gaw chyum jawng sa na, chyum jawng dat na, chyum jawng kaw sa galaw na, dai hku chyu shadu kau ai, ye. Dai hku n re ai. Karai masa lam hpe anhte ma ni hpe chye hkra, Karai Kasang hte hku hkau hkra chye hkra anhte sharin ya ga. Nambat lahkawng hta anhte a labau hpe n mat hkra, anhte na labau lam hpe ma ni hpe sharin ga. Gara de du mawa, gara ga de du mawa rai tim, anhte a labau ngai kadai ngu hpe ma ni hpe chye hkra sharin ya ra ai ngu lam hpe mu lu ai. Daw masum hta gaw tinang a na aga hte laika hpe chye hkra sharin ga. Ya ndai MIKBC gaw ngai grai n-gun lu i, sara wa mung grai ngan ai arang bang na ma ni hpe e, myu sha jawng ai na ndai laika aga chye hkra sharin ai, n mat hkra ndai lam ni hpe sharin ya ra ai. Nambat masum hta population mung ahkyak ai, dai majaw ma naw mai shangai ai lu ai nga jang gaw, mai byin ram law law shangai ga, nga na ndai kaw e tsun da lam mu lu ai. Ndai kaw e, Muslim ni hte kaga amyu masha ni na shai lam hpe lakap na chyi mi tsun dan mayu ai ye. Masha law hkra shalat ga nga loi gaw, ndai amyu ni gaw num mali du hkra mai la ai. N law htum mali, mali hta jan na manga shi jan mi la la, kadi mi la la, manghkang n nga, n law htum mali. Anhte ni gaw talin tamya, madu jan langai, madu wa langai. Dai shaloi gaw, laning mi hta anhte ma langai shangai, shanhte gaw ma mali madu shangai ai. Loi gaw, mungkan a na ndai lu u yi law n law hpe e, bai shaning shi ning ram na wa re na maram yu shaloi gaw, htinggaw langai mi gaw anhte gaw kasha law dik shangai yang mali lu shangai ten, shanhte gaw 40 ram lu shangai ai. Shai mawa lam hpe e, dai gaw e, mu mada lu na re. Dai majaw, anhte myu masha ni n law shi ai, n law ai lapran e timung, ngang hkra, kri rawng hkra, matut na galaw ra ai, ngu lam hpe mu lu ai. Nambat manga hta e gaw, tinang a lamu ga hpe makawp maga ga, anhte lamu ga hpe makawp maga ga, aloi ya anhte gaw ndai kaw du taw sai re majaw, anhte lamu ga hpe gara hku makawp maga na nga na gaw tsun na, atim ndai gaw anhte buga kaw nga taw ni gaw, grau na mu na re, anhte lamu ga ni ma mawa ai. Gara hku ma wa ta nga loi gaw ndai Hpakan de na ni chye na, Jahpui ndai Mandawng de na, dai de na ni chye na. Hpa majaw i nga loi gaw ngai ndai camping kalang pru ai shaloi e, ndai Jahpui wora de sa re shaloi e, lamu ga ni grai pyaw ai. Mandawng ti ku gaw, Jinghpaw mung hta mying kaba dik htum rai sai, mu dik ai, hkrak dik ai namsi ni, dai kaw na si ai re. Dai wa aja pru ai da, nga hte aja htu bang mawa ai. N mai hka kaw na htu sha mawa ai, ma mat ai hpe myit n dik ai, lamu ga du hkra dut bang wa. Ngai gaw n dut ai, nga na sep kawp makawp maga da ni, n lu maga. Hpa majaw i nga loi gaw, makau kaw na ni dut sha na shani shana grung grung grang grang nga na gyi lawm wa shaloi gaw, namsi hpun ni kaja ram n kaja mat ai. Alam ngu galaw da mung, lam masum galai kau hpe lai hkrup ai. Shawng nnan na lam gaw dai hku re. Hpang e lam dai gaw hka kaw lawm mat ai, htu sha na ayai aya rai na lam langai bai htawt ai. Dai lam mung shaning gade n na ai, masum mali ning laman e sha mat mat ai ya, lam langai kawng ntsa kaw bai galaw da. Moi na nawku jawng mung mat mat na ya, kawng ntsa kaw nawku jawng bai galaw da. Tsun yu gaw, anhte a lamu ga ni ja, Karai Kasang gaw grai law hkra shaman da ya, ja lung seng ni shapraw tawn da ya, dai hpe anhte gaw n makawp maga sha dut sha mawa loi, nang langai dut dat ai a marang e, dai gaw htu mawa, htu mawa, lawm wa jang gaw, makau kaw nga wa gaw, n mai makawp maga majaw, shi mung kaning n chyum, dut kau ra, dut kau ra re kaw na, anhte na lamu ga ni hten za ma sai. Chyum laika kaw gaw, Israela amyu masha ni hpe, shanhte hpe jaw tawn da ai, kaji kawa ni a lamu ga jarik hpe pyi naw gaw hkum sit, lamu ga hpe grai makawp maga ai. Dai ni anhte myu hte mungdan gaw gap sa wa lam gaw, anhte a na lamu ga hpe mung makawp maga ra ai ngu lam hpe, na gaw mu mada lu hku re. Daw 6 ngu na hpang jahtum na tsun mayu lam gaw, anhte a na dai ni sasana galaw taw nga ai KBC a na sasana gaw hkum dingnung sasana i holistic ngu ai re. Dai majaw, ndai chye mai chye ging ai hpaji hparat hpe e ma ni hpe sharin ga, kambau bungli mi rai, makam bungli, gara bungli mi rai, ndai bungli hte seng ai lam ni hpe e chye hkra sharin ya ga, kala anhte gaw laika chye hkra sharin ya ai. Hpaji chye hkra n sharin kau dat ya, bungli chye hkra n sharin ya, laika zaw grai chye, alut chyet na i gara laika alut hti nga, nkau mi tsang shi laika ya hkra alut lu ni mung nga na re, laika alut hti lai wa majaw alut gaw lu ai. Rai timung, dai hpe tatut bai jai lang na, bungli kaw bai galaw lam hta anhte ning ra ga ai, dai ni hpe mung chye hkra galaw ra ai. Ndai gaw, Hkristu hta dai ni anhte myu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ai KBC ramma tai na matu gaw, ndai lam ni ra nga ai ngu lam hpe e mu mada lu hku re. Hpang jahtum, Chyum ga langai mi hte n-gun jaw mayu ai. 1 Korinhtu daw kaba 3 kaji 11 gaw, kaning rai nme law, gaw tawn da sai Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang hta kaga, kadai mung gaw da lu ai n rai. Anhte a npawt nhpang rai nga ai Madu Yesu kaw e, anhte gaw de na, anhte a myu hte mungdan ngu ai gaw sa wa lam hta, Hkristu kaw e npawt tai na, gaw sa wa ga, ngu na Karai Kasang mungga hpe, nara mi n-gun jaw mayu ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.